Dayn ha manga makabatal sin amin amal, laung sin manga ulama, الإتيان إلى العراف والكهان. Ini in nahinang na sin bangsa ta. Bang kita-kitaun, dum adlaw in pagsasambahayang. Bang dumatung in bulan Ramadan, alhamdulillah, na timpu sin katibukan sin bulan Ramadan. Hangkan sin hinang marayaw laung sin bahasa way nasusunan. Sa' awn tuud parakala' nahinang sin bangsa ta. Amin subay aniban, subay tuud layuan, labi awla subay tuud tangkisan, sabab in hinang ini makabatal tuwan sin amal ibadat ta. Unu yan? Amuna in madtu kaw pa manga tau magpuputika-putika laung sin bahasa. Amu in manga tau magkikita-kita. Bang awn malawa' kaymu hibayta' niya, bat yadtu kunu' didtu. In kasabunnalan di' niya kaingatan. Damikkiyan hibayta' niya kaymu in susungun mu bang kaw daya handa'. Iban sin tumaptap kaw ha kamiskinan mu. Hibayta' niya kaymu in katan wala' niya kikita', iban wala' niya kiyasasakupan. Hati niya hibayta' niya kaymu in parakala' gaib. Na in parakala' gaib, in yan hinang sin Tuhan, in hinang sin Tuhan, di' manjari sudsurun sin manusiya'. Na bang in manusiya' miyadtu pa manga tau ini, atasan niya mag-untas laud bang man makadtu pa manga tau ini, atasan niya gumastu hatus ngaibu bang man makadtu pa tau ini, supaya sadja umingat sin susungun niya, supaya sadja siya umingat, unu in jumatu susungun niya, la ilaha illallah. Wayruun makaingat sin susungun ta ini malaingkan Allah. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. Di' kaingatan sin hambuuk ginhawa-baran bang unu in jumatu kaniya kunsum. Di' da isab kaingatan sin ginhawa-baran bang unu ginlupahan siya abutan sin kamatay niya. Di'. Wayruun makaingat sin susungun ta malaingkan tuput tunggal in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hangkan biyutangan sara' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Laung sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, من أتى عرافا أو كهانا فسأله عن شيء لم تقبل له صلاة 40 ليلة. Ha dugaing riwayat, 70 ليلة. Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hisiyu-hisiyu manusiya' miyadtu pa tau magpuputika-putika atawa kan magkikita-kita. فسأله عن شيء, ampa siya nangasubu sin hinda ginis na. Asubuhun niya laung niya, kitaa kunu' in gulis ku ini, bang aku magkaraya handa susungun. Atawa kan kitaa kunu' laung niya tuwan in susungun ku. Tau marayaw ka, atawa kan tau mangi'. Kitaa kunu' tuwan in gulis ku bang hisiyu in maasawa ku. Kitaa kunu' tuwan in gulis ku bang unu in susungun ku. La ilaha illallah. Iyasubu niya in katan parakala' gaib, parakala' amu in tuput tunggal in Allah Subhanahu wa Ta'ala makaingat. Na laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, لم تقبل له صلاة 40 ليلة. Di' taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaniya in sambahayang niya ha lawm sin 40 dum. Di' taymaun sin Allahu Ta'ala in sambahayang niya ha lawm sin 40 dum. Na bang kaw manga makatu miyadtu ha magkikita-kita, bistahun mu na jatu. Hati niya labi 100 sambahayang iyupas mu wala' tayma' sin Mahasuchi Mahatinggi Allah. Ha hambuuk riwayat, 70 sambahayang di' taymaun sin Allah. Di' dihilan pahala' sin Allah. Na bang kaw makadtu manga makatu atawa kan makaupat atawa kan lumabi pa dayn ha yadtu, andu' tuwan, iyupas mu tuud in sambahayang amu in piyaglugtuan mu ha dum iban sin adlaw. Iyupas mu in manga waktu. Mabaya' kaw matug, atasan mu di' matug, man kaw makasambahayang. Iyupas mu in waktu. Kiyananaman in lanab sin aircon. Atas mu siyandalan in tubig. Misan pa in kiyaawnan niya mahaggut, nag-udu', nag-ayil kaw, tiyunay mu in sambahayang. Bang kaw Miyadtu pa manga tau magpuputika-putika, magkikita'-kita'. In hitungbas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala laung sin Nabi, لم تقبل له صلاة 40 ليلة. Di' taymaun sin Allahu Ta'ala kaniya in sambahayang niya ha lawm sin 40 adlaw. Hambuuk riwayat, 70 ليلة. Hati niya kapituan. Sambahayang, sambahayang. Di' taymaun kaniya sin Mahasuchi Mahatinggi Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah. Makaulung in manga tau biha ini, manga taymanghud sin aku agama Islam. Di' taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in ibadat nila, in sambahayang nila, in karayawan nila, ha sabab sin amu in hinang nahinang nila, bukun marayaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala.